Гаилә парлары туасак сабайда генетик сирдәр ихтималлыгын асыклау өчен перинаталь тест үтә ала. Бундай катмарлы тикшеренүләрдә Республика медицина генетика үзәге үткәрә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика медицина генетика үзәгенең молекуляр генетика лабораториясе табибы Илдар Юмагалов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдар Нурович, шулай дип һеҙҙең лаборатория ул йөклө ҡатындарға шундай тест эшләй, ҡатмарлығы да дип әйттегеҙ ул тестты. Ул кемдәргә кәңәштеләр? Бөтөн ғаилә парҙарын аламы? Ул тест буласаҡ балалар хромосомаһы, аномалияһы, хәүефе юғары булған ҡатын-ҡыҙҙарға тәҡдим ителә. 35 йәштән өлкәндәр беренсе скрининг асыҡлаған хәүефе булһа тәҡдим ителә. Шулай уҡ ата-әсәләре нәҫелдә булһа тәҡдим ителә. Шулай уҡ анеуплоидия тигән аномалия элек туған балаларында булһа, шулай уҡ тәҡдим ителә. Яғни бөтәһенә лә кәңәш бирелмәй был? Бөтәһенә лә кәңәш бирелмәй. Кемдең теләге бар, шулай уҡ ул анализды сдавать итергә мөмкинселек бар инде. Әгәр нимәлер шикләнә, нимәгәлер икеләнә икән, мөмкин тимәк. Ә был сабыйға һәм буласаҡ әсәнең һаулығына нисектер зыян итмәйме ул? Был анализ инвазив булмаған анализ дип атала бит шуның өсөн. Был анализға ҡатын-ҡыҙҙың ҡан тамырынан ҡан алына. Шул ҡандан буласаҡ баланың ДНК-һын тикшерәбеҙ. Был анализ әсәһенә лә, буласаҡ балаға ла зыяны, бер ниндәй дә зыяны юҡ. Тынысланырға мөмкин инде, тимәк. Ысынлап та иҫ китмәле, шулай бит, ҡулдағы ҡан тамырынан ғына алынған ҡандан туасаҡ баланың сәләмәтлеге тикшерелә. Был ни тиклем медицинаның юғары шундай заманса технологик шарттарда, төрлө лабораторияларда эшләү килеп сыға, шулаймы? Ә ниндәй сирҙәрҙе асыҡлайһығыҙ? Һеҙ бынан бер нисә һанап киттегеҙ? Инвазив булмаған перинаталь тестта трисомиялар, иң йыш хромосома аномалиялары асыҡлана. Улар араһында Даун синдромы, Патаго синдромы, Эдвардс синдромы, шулай уҡ анеуплоидиялар асыҡлана. Киңәйтелгән панелдәрҙә башҡа төрлө трисомиялар һәм үҙгәрештәр асыҡлап була. Иҫ китмәле. Ни тиклем киң спектр асыҡлана, шулай бит. Ул сынапта, тимәк, ҡатмарлы анализ? Ҡатмарлы, онан да ҡатмарлыраҡ анализдар бар, ләкин инвазив булмаған тест иң күп көс талап иткән анализдарҙың береһе генетикала. Сөнки бала ДНК-һы әсә ҡанында дөйөм ДНК-ның 5-20% ғына тәшкил итә. Шул ДНК-ны, бала ДНК-һын әсә ДНК-һынан айырыу өсөн миллионлаған фрагменттарҙы секвенировать кәрәк һәм биоинформатик мәғлүмәттәрҙе сифатлы эшкәртер кәрәк. Иҫ китмәле. Бына һеҙ әле һөйләгән анализдар, улар нисектер фантастика өлкәһенән һымаҡта, хатта. Әйтегеҙ әле, бындай анализдарҙы, уларҙы Рәсәйҙең башҡа төбәктәрендә лә эшләйҙәрме, әллә Башҡортостан һайлап алынған төбәктәрҙең береһеме? Был анализды бөтә төбәктәрҙә лә эшләмәйләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы дип әйтәйем. Башҡортостанда беҙ, Аллаға шөкөр, 25-нче йылда
егене ошо анализды эшләй башланык. Кызыкмы? Бында яңа алымдар менән эшләү. Кызык. Яшь кеше өчен. Ни өчен гомумән һез үзегез бына ошо генетика өлкәһен хайланыгыз? Генетика Ниме һәман кызыктырды һезне бу өлкә медицинаның? Генетика нәселдән нәселгә Күсә килгән. күсә торган сире менән мавыктыргандыр дип уйлыйм. Гаиләләргә ошо безнең анализларыбыз менән ярдәм итүе, Алла бирһә, яңа сабыйлар, һау сәламәт туган сабыйлар туга шатландыра инде. Бына сынапта был анализдар, улар алына катын-кыздан, әгәр дә расланһа, бына сынапта шундай хәвеф бар, шундай сир булуы ихтимал. Ул нимә бирә ул? Чөнки булындай нәферсердән уларда бит принципта профилактикалап булмай, аңлашмаһам, шулай бит. Кызганычка каршы, был нәсел серләрен профилактикалап булмай. Профилактикалап булмаһа ла диагностика гаиләләргә артабан йөклелекте алып бару ягынан Ярдәм итә инде. Төрле, ярдәм итә инде. Хромосома аномалияларын берничек тә дәвалап булмай. Әмма гаиләләргә ярдәм итеп була инде, шулай бит. Гомумән бына һуңгы вакытта шундай фикер бар. Генетик сирләр артты дигән. Бу нимәгә бәйле? Ысынлап та арттымы ул? Бәлки буга экология гаеплелер, ул бына ниндидер үзенә күрә бер триггер булып торалар ошо без үзебез йөрөткән нәфер сирләренә. Бәлки асыклау, бына һез әйткән диагностика ярдәм итәләр шундай мондай сирләрнең артуына. Юк. Асыклауына. Юк, ысын серлелек шул ук кимәлдә кала. Мәсәлән, Даун синдромы озак елдар 700-800 яңа туган балалар арасында берәү генә осрый. Әлеге вакытта диагностика яхшыра, күсәя. Ул осрактарда без иртәрәк һәм ешарак иртә сроктарда УЗИ, биохимик скринингтар менән һәм шул ук инвазив булмаган тесттар менән табабыз. Ләкин әйтеп үтәргә кирәк, инвазив булмаган тест ул диагностик түгел, скрининг тесты. Ул ничек аерыла? Ул югары яки түбән хәвеф күрһәтергә мөмкин ул тест менән. Ягъни бына ошолай булуы ихтимал дип кенә әйтәһегез. Ихтимал дип әйтелә. Әгәр дә югары хәвефле һөҗүмтә алһак, ул инвазив процедуралар эшләргә кирәк булса. Артабан юнәлтмә алалар, димәк, бу пациентлар. Бына әйтегез әле, апрельдә ДНК көне билдәләнде. Һеҙҙең эшегеҙ туранан-тура ошо серле лә һәм шул ваҡытта бына яңы асылған бер күренеш менән бәйле, ул ДНК. Бына ошоно асыҡлау ул бүгөн медицинала нимә бирҙе? ДНК ул дезоксирибонуклеин кислотаһы. Һәр күҙәнәктә генетик код һаҡланған спираль. Улар безгә күп ауырыуҙар асыҡларға ярҙам итә. Көндән-көн генетика технологиялары көсәйә.
Алла бирһә, киләсәктә ошо авыруларҙы ген терапияһы менән асыҡлай ғына түгел, дауалай ҙа алырбыҙ дип ышаныста ҡалам инде мин. Ҙур рәхмәт. Был һеҙ әйткән ошо ышанысығыҙҙа моғайын һеҙҙең дә хеҙмәтегеҙҙең өлөшө булыр тигән ышаныстабыҙ. Ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Республиканың медицина генетика үҙәгенең молекуляр генетика лабораторияһы табибы Илдар Ибағолов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.